pen Smyrna lam zong om in ah, Murphy Burul pan zong om in ah, Antioch pan zong om in ah, zia Kentucky lam pan zong sangkahte zong om in ah, West Nashville pan zong om in ah, zia Dawngthawng a kikhawm, Pasian min phat hi hang. Tua manin siapa pen i sap nadingin Halleluiah sagih vei tawh sam ding a, a tawpna a man a tawp dong la ding hi. Vei ci ni le, Halleluiah. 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 Tuni hun zang ding Sia Suan Khup hi in ah, a man gamla pan pai cihna i tam maw? Hong awn ahih manin ah ama tungah lungdamna a gen masa hi ing. Pasian kammal simna nei pah ni. Tuni i thupi ding pen biakpiakna le sawma khat cih hi ding hi. Malakhi a lian 3 a neu 8 pan. Keimah in note kong dotnop thu in, mi khatpeuh in Pasian na a guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam, na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun, note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zet dih un, vantung kongkhakte hongin note a dingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang nante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin, minam dangte, minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi. I simkhiat pen Pasian ngiat i kammal hi in ah, i gen ding a thu tawh tu su nitak lam a dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in biakpiakna i piak theih lungdam i ko ding a, i kianga tek len maw, a liang khoih maw, khat cih khat zang phot dih ni. I kianga te khut kilen maw, a liang khoih maw, khat. I kima nih le thum tek ahi zongin ah i vekpi-in khat le khat thupha pia in thu kingetsak ni, vekpi-in mitsi ni. Kamtuamte zong zang ni, khat le khat thupha pia in thu kingetsak ni. Ni sagih sung Pasian in hong kem a, thupha hong piak lungdam ko ni. Tuni note khat le khat thupha na kipia un ci, khat le khat thupha kipia ni. Khat le khat thupha kipia ni. Na kiangah dam lo a om le zong tuate zong a dam nading thu ngetsak in. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ha de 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 da. Oh, sara wa ke ru vor ke ru de de da da ke sala vi ke sala vi ke sala vi ke se. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung. Topa nuam lua ung, Topa hehpihna hong phat ung. Biakpiakna nong piasak a, nangmah nong phatsak a, Topa nangmah na tate thupha nong pia lungdam ung. Oh, sara wa ke le ke fore bi ke se bi ke se. Topa aw, na thu duh ung, na thu gen in. Na Kha Siangtho kisam ung, na Kha Siangtho kote lakah nang sem in. Aw, biakpiakna le sawma khat cih kote lakah na thu gen a, na thu bangin kote bil lungsim nuntakna hong lawngin hong zasak a, na Kha Siangtho revival khanlawhna tawh, na thu tawh tu hun sungin na Kha Siangtho nasepna lamdang nong muhsak ding deih in, Jesu Khrist na min siangtho suang thu kong ngen uh hi. Amen. A nuam tuk ing ni. Biakpiakna le sawma khat cih tawh kisai in ah biakpiakna cih gen masa ni. Pasian pen a biaktak mahmah, a phattak mahmah Pasian hi in ah, tua ahih manin tuni-in a kikhawm dingah a pai i hi kei a, a nungta mahmah, a siangtho mahmah, a vanglian, a biaktak Pasian bia a pai i hi hi. Tua ahih manin hih Pasian biakna cih pen na khempeuhte lakah a thupi penpen hi in ah, a thupi dang zaw khat zong om lo hi. Johan in ah a lian 4 a neu 24 ah, Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le kha le thuman thutak tawh bia ding hi, ci-in hong hilh hi. I Pasian i biakte i lungsim tawh, i kha tawh, i pilna tawh, i hatna tawh, i siamna tawh a vek siksek a suahkhia biak phat ding ahi hi. Dengin Sia Suan gen in ah, America kong pai pen lila zin zong vak kawikawi in ah, state tampi tak pha in ah, thupi ka sak penpen ka muhte le ka zakte le ka theihte lakah UPCI khawmpi sima mite lungsim le kha le thuman thutak tawh Pasian a biak tua ka muh pen thupi sa pen. Ka lungsim hong zo mahmah in ah, ka pianthak zawh kum 30 pha in ah, lungsim kitamzan a mite Pasian phat dan, Pasian a biak dan, Pasian a pahtawi dan, a thunget dante pen tua mi tam tua lakah tua zah ka khatvei mu. Thu ngen, kamtuam tawh ngen ziahziah, maizum ci om lo. A mailam a te lungsim kitamzan, a nunglam a te kitamzan. Kap ziah. Pasian phat hun ah zong a nung a mai ci om lo, lungsim kitamzan, Pasian phat ziahziah. Guai, Pasian vanglian tak mai, thupi tak mai, minthang tak mai, biaktak tak mai cih pen ka lungsim hong zo lua. Ka Pasian biakdan le phatdan pen bangci dinga a khempeuh zang nai lo ka hiam cih khat kei lamah Kha Siangtho lawnna ngah kei. Putek khawng, pitek khawng hi mahmah lo. Biakpiakna i cih pen lungsim le kha le thuman thutak tawh Pasian biak deih a. Tunin thugen zak nop inteh ci-a kikhop hi lo in ah, la zak nop inteh ci-a kikhop hi lo in ah, i Pasian Jesu pen Topa hi in ah, Pasian hi in, a biaktak, a phattak ahih manin a bia i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Biakna i pai tak ciang kithawi dan cih khat Lai Siangtho sim phot ni. Late 96, tang 9-na, puan siangtho silhin Topa bia un. Puan siangtho silhin Topa bia un. Khangtangthu nihna, a lian 20, a neu 21. Bina pan, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh amah kip tawntung hi. Ci-in biakna puan silhin, biakna puan silhin Topa tungah la sa-in amah phat dingte seh un. Thuhilhkikna a lian 22, a neu 5. Pasalte in numei puan silh lo ding a, numeite in pasal puan silh lo ding hi, ci hi. America pen hun awng cih bang om lo ahih manin ah, innkuan a dingah thupi pen pen fellowship na pen Pasian biakna hi. Kei bang hoih ka sak dan, no innkuan mimal tek mawtaw zang lo dingin innkuan mawtaw ngiat zang ding hoih sa kei ve. Kikhop ni a, innkuan 10 na pak vua leh mawtaw khat ah kikhawm ding. I kikhop ding tak cianga kithawi sitset ding. Biakna puan. Sangkahten uniform a neih bangin, galkap palikten uniform a neih bangin, biakna puan silh sitset ding. Pa pen in biakna puan silh ding. Zi in zong, nu in zong biakna puan silh ding. Tate khempeuh in biakna puan silh ding. A neu pen nangawn a. Tutung ka pawi sim pen innkuan kim a biakna puan silh ding cih tawh a ciah sawm kei Kawlgam. Ken hun beisa kei bek kingaihsun in, innkuan dongah ken tua banga na ngaihsun lo khol lo ve. I ziten zong numei biakna puan mah silh zeza dingin ah, i taten zong silh dingin ah, i moten zong silh dingin ah, kal et a huate innkuan cia kilang mahmah ding. Tua dan a na om mang uh ei, tutung a lamdang dan. Lamdang sa peuhmah. A vek vua innkuan ang ton uh ei na. Naupang neu pen nangawn in pasal in nektai awk e, en paita bekin a awk thei sa. Sia lampi kiang tua i pawi simna paita tamtak e ken cici na man. Sia Go deih hai kei aw, paita hi kei, amau biakna puan a vek a silh hi ci na. Hong hai bawl lo in a hai kei hong ci bekin maw. Numei lawng pen teng khat zong om lo. Puanak pen hih sanga ban tomzaw a silh om lo. Numei pen hih sanga a singzaw a teng om lo. Ka khatvei muhna i mi tua zah tam pen. Et thei beka pen hihte pen Pasian bia hi ci kithei lian a ve. Kikhawm hi kei, Pasian bia hi ci kithei lian. Ei Zomite bel kikhawm hi na. Biakinn sung khawng gamla khawng sa vangvang hi na. Biakna la zong sa mel lo, gamla khawng sa hi na. A tuamtuam sa hi na. Biakna cih pen thupi mahmah ahihna pen a gen nuam kei. Topa minthanna ngah ta hen. I kizep dan, i om dan beka hihten Pasian bia dinga inn pan pai hi cih thei pah henla, biakinn ah min hong muh bekin hihte a kikhawm hi kei in, a pawlpi bup in Pasian bia hi cih hong thei ta hen. Topa thupha hong pia ta hen. Ei mi kikhawm ka muhna tengah ZPC pawlpi pen biakna puan silh ka sak penpen nambat khat hong pia ing ei. Numeite puan silh dan zong man mahmah, pasalte puan silh dan zong man mahmah. Tua ahih manin nambat pi khat hong pia ing ei. Hih pen no i kibawltawmna hang hi lo in ah, i biak Pasian pen a biaktak hi, a vanglian hi, a phattak hi cih na tel manun, tua Kha Siangtho mah in biakna puan hong silhsak a, puan siangtho hong silhsak a, numeiten numei puan silhin, pasalten pasal puan silhin, biakna puan tawh i Pasian a bia a phat pawlpi Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken hun beisa hih banga kikhop sial a, khoh khawng silh tuan lo kei ve. Necktie khawng awk tuan lo. No kong muh cianga a phatuam deuh hi ngei. A hoih lamah a phatuam deuh kim ni, Topa thupha pia kim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I puansilh i nikte in hong kem mahmah hi. Khatvei Aizawl ah ci, nungak melhoih mahmah khat pen pasal khat in buan hi ci ve. Na za ngei uh tam? A buan tak ciangin ah tayai zum, court ah ci ni in ah thukhen zum ah kitut hi ci. Mizote pen lamtungah a mawh leh pasal in zo, lamnuai-ah a mawh leh thagum hat tawh kaisuk aite ci-in ah numei in zo ai ve. Ai mahna ka gen dah manna. Man kei zong thei tuan kei vak uh cih. Amah Mizo lam na pai lohna uh sawt tai cia maw? Tua leh thu kisit hi cia ve. Bang dinga hih banga mi khat buan na hiam? Tua bangin hong buan hi ci-a deihtak lungkim lo a thu sit ahih cianga bang dinga hih banga nang buan na hiam ci. Nisimin nik a tom mahmah teng den ahih manin ah hih banga numei vakte pen a mu peuhmah nisimah a kipawng sual loh, a kibuan loh pen a kampha zaw lai hi. A kizem panin a kimaingap hi, a ci cia ve, a pasal pan a kimaingap hi. Ken zong a sawm hi keng, a kizem panin ah ka cisa a kavat hi. Tua ahih manin a numei khial hi ci-in tua thukhenten a numei khialsak hi ve. Tu ban siah na puansilh dan mantak na silh in ci-in thu pia hi cia ve. Numeite i kikepna pen pasal kepna hi a, pasalte kikepna pen numei kikepna zaw hi pah hi. A kikem tuak tek hi hang. Topan i omna tekah biakinn sung bek hi loin, biakinn pua zong eite Kha Siangtho tenna biakinn i hih manin ah, biakna tawh a kilelawm kizepna kipuah dante ah nakpi takin i biakna i Pasian adingin a nungta kip ding Topan thupha pia kim ta hen. Halleluiah! Halleluiah! ZPC pawlpi, UPC pawlpi cih pen nu le pa om nading la hoihsa ing. I tanu i tapate om nading la hoihsa ing. I tute om nading la hoihsa ing. I tusawnte om nading la hoihsa ing. I tusawnsawnte om nading la hoihsa ing. Leitung sia lua mahmah, mi sia lua mahmahte lakah hih nikten puansilh in zong hong kem ahih manin, hih kimakaihna pen hoih mahmah hi cih Topa Jesu min tawh kong pulak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Inn panin biakna pia ding i pai tak ciangin, biakna pia dingin biakna puante i silh kul a, biakna puan siangthote i silh kul a, i nipi sumcit piakna sumpi ding bang cih i kithawi kul a, i sawma khat piak ding bang om cih i kithawi kul a, i khutpham piak ding bang om i kithawi kul a, i anpal tacil Topa zahtakna piak ding bang om cih kithawi kul a, tua ahih manin eite pen a kikhawm hi loin Pasian a zahtakhuai, a siangtho, a vanglian Pasian a bia dinga pai i hih manin, biakna pia dinga i pai tak ciangin inn pana i kithawi danin hih inn sung dongah i nuntaknate nakpi takin Pasian biakna hong thuklutsak ahih manin, nute pate aw, innkuan sungah Pasian biakna kithawina sungah a khauh pai kim ding tuni Topa Jesu min tawh tha kong pia hi. Topa in tua ding thupha pia kim ta hen. Halleluiah. Nihna sawmah khat thugen tom gen nuam ahih manin ah, sawmah khat cih tawh kisai-in Pasian in sawmah khat na pia un ci-in Abraham tungah zong gen ngei lo hi. Adam tungah zong gen ngei lo hi. Noah tungah zong gen ngei lo hi. Enok tungah zong gen ngei lo hi. Abraham tungah zong gen lo hi. A tapa Isak tungah zong gen lo hi. A tupa Jakob tungah zong gen lo hi. Kum 2000 kim bang kigen lo hi. Khatvei Abraham hi nai lo in Abram, kumpi nga tawh a kido Topan gualzawhpih hong ciah tak ciangin ah, Piancil a lian 14 a neu 20 ah sawma khat piak ding hong kam pulak khia hi. Upna tawh. Tua pen a masa penpen hi. Tua hong pulak khiat pen thukham tawh hi loin upna tawh hong pulak khiat pen Pasian lungdam mahmah mawk hi. Piancil a lian 28 i sim takte a neu 20 pan simsuk lehang, Jakob pen a u kiang panin a sungpa kiang ci ding, sung nei nai loin tua lam manawhin hong tai hi. Topa Pasian aw, hih ka pa inn ah cidama hong ciahsak kik a, nek ding dawn ding a kimin nong piak leh thupha nong piak khempeuhte sung pan sawma khat nang tungah kong pia ding hi, ci pen a nih veina hi. Sawma khat hong pia ding hi ziau le pia zo lo ding hi. Na khempeuh cidamna hi taleh, ka zi ka pasal hi taleh, ka ta hi taleh, inn le lo le sum le pai hi leh nangma a hi cih khatna tel hi, Jakob in. Nangma a hi, tua ahih manin tuate sung panin sawma khat a kimin sawma khat kong pia ding hi, a cih pen Pasian lungdam mahmah hi. Pasian pen itna tawh a kidim, piakkhiatna tawh a kidim Pasian hi in ah, amah gam le a pawlpi le a min a dinga piakkhiatna thusuak neih, piakkhiatna kammal pulakkhiat, piakkhiatna le sepkhiatna dingah i nuntaknate tua banga lungsim neihkhiatna pen Pasian lungdam mahmah hi. Khawmpi sim nang gen kik ning in ah, ken leitung gambup khawmpi ei teh Kawlgam pana hong pai cih buang na hong kipia dih sa e ken. Nektaih khat bek letsong kipia dih sa e. Ka tun tak cianga Sia Suanten ei le ei hotel ei a tek piak ding hi. Khat le khat kisaih cih bang om thei lo ci. Nitak kan pawi ah bang hun an ne ding ka cih leh, ei ip tek sawk ah ei a tek mah nek na di lei ding hi ci leuleu te pawl hi. Lamdang ei tua bang pawi. Laibu zuak cih tak a kizuak cih zia. Makaipipa Barnett a bang tam mahmah. Kei zong Kawlgam pana pai buang khat bek hong kipiante cia ka kitahtah le, lawmten ka deih pen khat ka et ta le, Dollar 110 man. Hong leisak ning a ci la om lo ka lawmte. A Mangkangte in hong pia ning a ci la om lo. A bangci dan a ka ci leh ei a ding tek lei hi ci leuleu hi te pawl hi ta. Sumpi pek khat piak ding pen Kawlgam pan a hong pai hi buang kaite cin. Sia Ton Thang in pek khat hong pia pahpah ve na sumpi ding ci na. Hong khual mahmah hi na. Ei tua tawh i lungkim pen sumpi don ding takte khat in sermon nei den uh e. 20 tungsiah a khia dingte ding ci lian in. Mi ding zihziah cianga. Ka lawmte din te ding ning cia ka ngak leh lah zekai pian uh cianga. Kei ka din masak leh lawmte lawh vang lah ka ve tua tung pen. Gamnial a ding upna kamciam cina. Gentehna in Sia Michael in 10000 dollar ci cia. A khat pan, local sia khat pan, 100,000 ci cia. Hihte hat se le ka ci le. A inn tunte a local ah tua a hawm dih hi ziau ve. Ei local in 100,000 ken ei aitang na ci ngin ah tua ei cianga tua zah tek ci ziau a tua dan a mau a ci ziauziau nai mai. Khazih le pawlpi a dingin piakkhiat pawina na hi mai. Ngah lam pawina hi lo. Tua pawi a sim khai ngei ken tua tung maw. Kei kilamen lam na hi het lo. Eima an neng na de eiman piak kul, eima hotel sap eiman piak kul. Aw, Jesu Khrist ei a ding kipia, a pawlpi a ding kipia. Hih bangin mimal simin Jesu Khrist le a pawlpi a dingin a min le a gam a ding piakkhiatna nasepna tawh mapang ciat leng bel. Lungdamna thu sawltakte ah a thei lo gam khempeuh ah a kha kha, a kum a kum kizel ziahziah ding cih pen i lungsim mit khan bawl ziahziah ve. Piakkhiatna ah revival om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. En bel ei lam a pawi simte, no tutung na pawi sim uh a nuam na, nuam mah. Bang a ia nuam ci, sial hong ti rawh. Pawi a sial go ci. A khat in ken nuamsa keng, a sa ngah keng ci a pa ma pan. Ngahna ding lamah hih tak ciangin i lungsim khasiatna le nuakna le thanemna om a, Khazih le a pawlpi a ding piakkhiatna lam lungsim tawh mai pan takte, Jesu Khazih itna le a pumpi pawlpi itna si ngam zah dongin i nuntakna mai kinawt hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thukham in bangmah gen lo. Pasian in zong sawma khat hong pian ci kal lo. Abraham in, aw, a tupa Jacob in sawma khat kong pia ding a cih pen Pasian lungdam cih takah lungdam. Leitung mi a kici khempeuh lakah Abraham, Jacob sang thupha ngah zaw om lo. Thupha na deih vua leh Abraham tungtawnin ngen un, Jacob tungtawnin ngen un, hi zezen. Tua ahih manin sanggam u le naute, thupha a ngah dingte pen Kha Siangtho in hilh a, Topa min le a gam a dingah piakkhiat ding, sawma khat piaknate ah tel sitsetna, piak loh phamawh zah donga, aw, lungsim ah lawp mahmahna, tua Kha Siangtho in guan thei mawk ahih manin, Abraham, Jacob thupha ngahna sawma khat piakna, Anna bang hi lo in a, mite hilh zawh thu hi lo in, ei lam pan upna tawh lawptaka piakkhiatna ah a thuman kip ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ko lam pana ka ngaih uh teh Sia Ton Thang in lawptak ing a cih pahpah pen hoihsa mahmah ka hi ve. Tha ngah tak ing ei ci. A thugente le a thungaite in tha ngah tak ing a ci pahpah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ciangkhut sel cih ken mun khempeuh ah Sia Ton Thang ah zelsak in a, lawmpan tha ngah tak ing ei ci pahpah hi ve. Sawma khat thu a kigen teh tha ngah tak ing ei a ci pahpah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tun mailamah no Mangkang gam a om na hih ciangah Mangkangte etteh ding a thugen a om tak ciang ding pahpah se ding na hi ua. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. A tung lam pen a nunung lam a tu in a, a zingte a mai lam a tu ding ci pah in kei. Lawmte pen mikangte mivomte cia tai kei in a, lawm phut tak ciang a, tua takte ci tai kei in a, kei zong tua a mai lam lam tua lam a taite la keu se kei ve. Hiang a ten tha ngaihna hong hopih phei pah in, kei zong kamtuam zat ni hi cin kamtuam tawh aw de brika sala brika sala. UPC bel nuam te ye. Nuam peuhmah i tua peuhmah pen. Siampi Laibu 27:30na, tua sawma khat pen Pasian in kei a dingin siangtho hi. I ngah sunsun pana sawma khat i piak pen Pasian in kei a ding siangtho hi a cih pen hi vaw. Namtui ka sak. Zion ka put a le namtui ka sak. Tua khawng deih keng, namtui keng ci mawk le bel. I maizum peuh bah di ci leng. I piak sunsun pen Pasian in tua sawma khat pen namtui sa hi ci mawk e. Siangtho sa hi ci e. Tua za, aw, zawng ta leng, tua hai ta leng, tua gina kei ta leng, amah a ding a phaltaka sawma khat biakpiakna i puak i lui pen Topan ama ding a siangtho in hong sang in a, a namtui hong sansak, tua a hoih hi Pasian in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lungdam lua, a kiangah a khu a namtui a tung, a siangtho a tung. Hi mawk ai tua sawma khat piakna pen. A nuai-ah bang ci, Topa ding siangtho hi, Topa in kei a hi ci. Thuhilhkikna a lian 14, a neu 22, Malakhi a lian 3, a neu 10 ah kimtakin hong pia un ci. Sawma khat khawng Pasian lungsim a hoih dan, a tam piate kisak theih nading om thei lo, a tawm piate maizum nading om thei lo. I ngah khempeuh sung pan a kimin hong kisin un hi ziau. Baih lua, baih lua hi. Pasian a pen mi kim zawh ding hi ziauziau. Baih cih takah baih. Te kum khatin 5000 hong pia un. Kum khatin 1000 hong pia un hi lo Pasian a pen. A haute zong, a zawngte zong mi kimin zawh dingin a kimin hong kisin un. Mi kimin piak zawh dinga lampi hong khunsak, thupha i ngah nading lampi hong khunsak tua Topa hoih hi, tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. nuai-ah bang ci hiam cih leh Gamlak Vakna 20:21 ah Levi mite le siampite gamin ka pia hi. Budget zek khawngten i budget soih dan ding khawng i hih khelh loh ding hong hilh. Pasian pen a cim mahmah, thukhual mahmah hi na. Thu mite pen i khelh theih loh nadinga Pasian na khempeuh hong hilh hong kem na na hi kik e na. Hezekiah pen Judah kumpi hi na. Kum a cin a, a si dinga Pasian in a laitat in a, laitan in a, na si ding hi ci a gen a. Hezekiah in thu ngen in a, Pasian in kum 15 khang khan kik. Tulai pau dan le kum 80 dam dih lai, kum 95 damsak. Judah kumpi tam mahmah in kumpi 22 kim hi a. Hih Hezekiah kumpi, Judah kumpipa pen mi tuam mahmah khat hi na. Kumpi a sep tak ciang a gamah pasiante, tote, milim biakna a om loh nading khatna tua pen nakpi takin hanciam hi ci. Tua pen Pasian lungkim mahmah hi ci maw. Nihna, siampite le Levi mite in a hun uh bit taka Pasian na a sep theih nadingin sawma khatte le anpalte le tacilte pen kim taka piak ding pen a kumpi thuneihna tawh a gam tua bangin makaih hi ci. Tua ahih ciangin Hezekiah kumpipa pen Pasian a tungah lungdam mahmah in khansauna thupha zong pia. A gam sungah tua laitakin ah Pasian nasem a kici himhimte in full taka nek le dawn, sum le pai ah patau loin tua bangin na sem in, kumpi dangte le a dangte tawh kibang vet loin tua tangthu, Khang Tangthu nihna, a lian 29, a lian 30, 31 sung i simte, a neu 4, 6te ah teltakin kimu hi. Tuni-in sanggam, i hihna khempeuh ah taksa pilna le kha pilna tawh Topa Kha Siangtho makaih Pentecostal pawlpite i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah biakpiakna le sawma khat nong guksak manun kong samsia hi ci. Pawlpite Nipi ni bek hi a biakpiakna i zat. Mipi in ken hi thei le hi zo le bel off day la hamtang le ci ngawi mahmah hi ngei. Ni sagih sungah ni khat zong hi lo, nai 2 panin nai 3, nai 5 kikal nai 3 sung bekin biakpiakna i pelh het lo ding, i guksak het lo ding pen i pawlpi min hanciam ngeungau le ut mahmah hi ngei. Thum deih mah hang, pai deih mah hang. Ahi zong i tungah kum thunei om ahih manin ah kitat nai lo a, a hih theih nak leh tua pen ei lam pan a hih theih nak leh, a nget theih nak leh tua bang a biakpiakna pelh lo dingah nasepna a om zawk nak leh tua in i biakpiakna guksak lo a, tua biakpiakna pen nambat khat ah a koih ding Topa'n mipi thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hebru a lian 10, a neu 25, 26 ah mi kim khatte in biakpiakna a pelh bangin hi loin Jesu hong pai ding nai ta ahih manin no le khat le khat biakpiakna pelh lo ding na kihanthawn zaw un. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Biakpiakna nipi khat, nipi nih a kizom a na piak leh na lungsim gamla pah hi. Bang hang Pasian biakpiakna guksak ding deih lo hi. Sanggam, i lawp man zong hi lo hi. I thangah man zong hi lo hi. Pasian pen a biaktak hi. Jesu Topa biaktak hi. Jesu kumpipa biaktak hi. Jesu i Pasian a biaktak Pasian nei hi hang. Tua biakpiaknate ah i lungsim i pumpi kha biakpiaknate ah kal khat sung nai thum bekbek pen tua pen guksak loin pawlpi member 500 phak le 500 kim velvel le hang pen bangzah tangmuten hihte Pasian biaktak, hihte Pasian phattak, hihte Pasian uptak ci-in na gen kul loin tuan mite hup ding hi. Biakpiakna in mi hup hi. Topa thupha pia ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Jesu Pasian biaktak hi. Jesu Pasian phattak hi. Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Thangah lo pipi, lawp lo pipi mah in a biaktak a phattak ahihna bia in pai himhim lecin phatuam ding hi teh, kinai zaw himhim ding hi teh, dam zaw himhim ding hi teh. Topa biakpiakna sungah damna kim thupha namkim om hi. Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit teh tui dawn lam hin teh. Hih tui dawn pen tutung ka et leh Mangkangte makaipite in zong na na dawn pahpah e. A hoih ahih lam pen tha ngah mahmah ing tua. Tua zong ka thangahna khat teci pang hi ngei. Kikhopte bel hong en phot ning, thupi ka sak mahmah hong gen ning ei. Praise and worship mi diang kei. La sa ziahziah ta leh la sa nuam vet lo. Thu ngen ni ci ta leh thu ngen nuam lo. Thu ngai, thugen hun a thu ngai ding ci ta leh ngai zo lo, a lusuk na di zong zezen. Kingai na di koi lam lem hiam ci. Ci kei. Ahi hang nipi nisim kikhop pelh lo. Kikhop a tun nak le a tawp ngak. Tuate pawlpite in letsong pahtawina na pia vo. Hih a lawp mahmah cihte pen nuam a sa hi in a citak hi lo. A thu, a lasak la nuamsa lo, a thungaih la nuamsa lo, a thunget la nuamsa lo, a bangkim nuamsa lo. Kikhawm den, a pat pan a tawp na ngak den cihte pen citak mahmahte hi in. Hun khat takte pen, tuate pen a sungah lawpna hong om tak ciangah pen a dangte phak di baih het lo zel ahi ve. Bang hang hiam, i Pasian pen thuman Pasian, a citak Pasian ahih manin cihtakna le biakna sungah i kalsuan takteh Topa in Jehovah Jireh a kisamte lawpna khanlawhnate tawh i nuntakna maban hong kalsuanpih zel hi. Mikim Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sawma khat le biakpiakna nong guksak uh leh kong samsia ci. Pasian a samsiate mite in thupha a piakpiak hang thupha a pia zo lo. Pasian in samsiat vanglak le maw, Sia Michael te pawl, Sia Suan te pawl, Sia Sangpi, Sia Lampi, Sia Suan Khup, Sia Ton Thang te khawng thunget cialcial a lapgip khawng na piakpiak huang ngah tuan lo ding na hi uh a thupha. Pasian samsiat kuaman thupha pia zo tuan lo hi. Tua in cianga Pasian samsiat kuaman thupha pia zo lo cianga tua pana eimah le eimah kiphawk a, biakpiakna guksak le biakpiakna guksak lo i nuntakna kalsuan a, sawma khat guksak le guksak lo kalsuan le tua samsiatna panin mawhmaina kingah pan ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Sia Thawng Sian thugen hong gen dih ning. Ciau ah paita ka sep lai-in ci, ka pawlpi mite pen a zangbuh a vekin kausan mang khin hi ci ve. Buh gui dingah kithawi. A vengte pen hing dikdek. tek tua pawlpi inn khat ah pen san mang khin. Sia Thawng Sian ka lungnuam het kei in pawlpi siapa aw. Thu ngetsak in hong pai in hong ci ci. Awle, akpi tui lai khat hong pua vo ka ci pah ci. Na um vua tua pen. A cih pah dih bel up pah lel hi ngei ken maw. Tua le tun thu ngetsak ta o hong ci ci, Sia Thawng Sian gen ahi aw, kei gen hi lo. Ken a gen kik bek. Thu nget ding hi nai lo, i ak bawl phot dingin ne phot ding ka ci ci. Tua le deihtaka siampi thupha dawh cih dan khat a, kei bek hong nesak in ah, ken zong tua bang amau thupha ngah nading ahih leh ci-in ah, amau nek ding ka koihsak in ka gai ci bilbel e man. Tua tak ciangah Sia Pau tun thu ngetsak o ka cih leh, thunget lam hi lo hi, na buh kausan uh pen ka ci ci Sia Thawng Sian in. Ciah ding tun, thunget lam hi lo. Sawma khat a kimin ka kisin ding uh hi cih kammal pen hih na lo lam uh hi ci-in na khut zak ing la. Pasian zak ding le kei zak ding tuang gen in ka ci ci sa. Topa Pasian aw, tuni a kipatin buh pan hileh nong piaksa thupha khempeuh pan sawma khat a kima ka piak lohnate ka mawhna hong maisak in, tuni a kipat a kimin kong pia ding hi, ci-a pulak. Tua Sia Thawng Sian kiangah thu ngetsak beek lo ding maw ci. A tawk e ka ci ci ve. Hun ta thu nget kul lo ci. Mai kigin ni hi, mai kal na kuante ni khat ni a vekin hong nim ding ka ci ci upna tawh. Tua le ni khat ni a kuan cianga a buh kausan khempeuh a vekah nim ci. Topa minthanna ngah ta hen. Sia Thawng Sian in zuang mawk gen ngei lo hi ei. Pasian samsiat i ngah peh laitakin tua pen thunget hat zong kul lo. Thunget laklak nam hi lo. Topa a kimin kong kisin dingin na cih leh tua samsiatna pan thupha kong ah nang a lut na hi pah hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in khut beng ni. Sawma khat a kimin hong kisin un. Hong kisin le uh teh khap neipa Pasian in vantung kongkhakte hongin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Vantung kongkhak hong cih tak ciangin ah kha thupha genna, van thupha genna hi. Siaten upaten thu ngetsakte vantung thupha, lei kha thupha ciang ngetsak pen vantung thupha hi. Leitung thupha zong om hi. Leitung thupha ngah, vantung thupha, kha thupha a ngah lo om hi. Tua ahih man vantung thupha, kha thupha, Pasian thupha nambat khatna in hong koihsak a, sawma khat a kimin hong kisin le uh teh vantung thupha, kha thupha hong pia ning a ci Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Kha thupha ngah i cih bangci dan? Biakpiak ut, Pasian phat ut, sawma khat piak ut, sumpi piak ut, Pasian a ding le a gam a ding himhim thanuam, nuamsa, sawl zawh thu hi lo, hatthot zawh thu hi lo, thapiak zawh thu hi lo, ama sung pana a khang khe ngiat, singkung bangah a po khe ngiat, tua pen gam bangah nei ngiat, tua thupha pen sawma khat a kimin hong kisin lecin vantung kongkhak hongin, tua vantung kongkhak honga kha thupha, vantung thupha a ngah kim dingin Topan pawlpi mi mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Sian Lun pa Zion Cup pu khat genteh ni inah. Nem in pasal hong tuak mahmahna thei se ve amah pen. Thudang tampi zong gen kei nin, samana ci nei vo lam. Hih lam veng mahmah, inn mun le inn ka zon khak mahmah, tua mahmah pen pasal hong tuaknate lakah zong kihel hi ci se ve. Nem pen a heh dih sa ken. A omna pam ah amen, amen ci ci se ve. Tua khong nupa khong innkuan khong amen kipiak theihna zong thupha khat hi, na hoih khat hi ei maw? A pam pan a hi Cian Lun pa, amah le amah kiphat hi, mutpu ci phei mawk le pen. Hi thei mahmah lo din aman. Amen, amen ci se ai cianga ei a dangte amen piakpih lo phamawh e. Nupa pum khat cin Lai Siangtho sungah i uh i ngaihsut dan lawmte khat tawh nang zi bangci dan deih na hia ci kidongin khat in a mel hoih dingin ah a thadah zongin pumvak nuam in ci se ta khat in ah. Khat leuleu in bangci hiam cih leh kei bel uk dan kibang tua zi deih ing ci se ve. Thuk mahmah i maw, uk dan kibang kim ci ni a, kim pa sak ni aw. Uk dan kibang kim. Na hoihte lakah uk dan kibang kim pa hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sawmah khat piak zi ut mahmah, pasal ut kei leh hih kikal zong tualgal hi. Pasal ut mahmah, zi ut kei leh tualgal mah hi veve hi. Tua ahih manin vantung thupha, kha thupha cih pen bang hiam cih leh ngaihsutna, kituahna, na khempeuh a hoih lamah muh theihna, tua thupha pen vantung thupha, kha thupha, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tung ka pawi simpihte in kote cing pang man lo ding kei uh teh, UPC a i khawmpi sim hong ci pahpah in ci ciang gen zel hi kei ve. Makai kiteel uh in ki-apna bawl in ah. Asia tai makaipipa Liden Sam cihte khawng en a hua lai-ah a tu ding i sak leh a kawm lakah muhkhak ban lo. Zangkung khawng pai en hi cia i ette khawng muhhak mahmah. Ei tawh i tunna kibang lel a nunggual ah. Mission makaipipa bang pen en a mai-ah tusak dih uh sa e. Tusak vet lo khatvei tawm thugenna report piasak dih. Makai kiteel in apna nei in, tua a makai lam a sai dingte bekin ngaihsun in phawk in, sia tampi, makai tampi, paita tampi, a mipite in tua lam phawk se lo. Amau phawk bang hiam cih leh Pasian biaktak hi, Jesu Pasian biaktak, phattak hi, pahtawitak hi. A min le a gam le mission a ding sawmah khat bangci piak, tua bek ngaihsun lel. Lungsim khempeuh tawh, kha khempeuh, pilna khempeuh tawh mipi in Pasian piaphat, piakkhiatnate nakpi takin mapang. Tua ahih ciangin a nuntakna uh pen na hoih tawh kidim in, na khempeuh a hoih lam bekbekin mu thei. Tua thupha Topa pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah bangci, sawmah khat a kimin kisin le uh cin. Na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding ci ve. Kauphe Lai Siangtho a kei theihna nam li om. A hontat kauphe tua pen hoih. A tuan kauphe, a pettan kauphe, a netum kauphe ci om e. Pialbawl kauphe. Muh theih, muh theih loh. Kha galdo i cihcih kial a bawl om a, Pasian sungah i lung i kikhop, i biakpiaknate, i piakkhiatnate ah hong thanemsak thei, hong nungtolhsak thei, hong netum nuam kauphe om a. Adam le Eva pen, Eden huan ah nuamsa mahmah Pasian tawh a omkhop laitakin, tua nopsakna, tua Pasian tawh omkhop nopsakna pen a khenkham, a susia nuam kauphe dawimangpa Satan om a. Tua panin muh theih panin, muh theih loh panin, tua bangin i puk nading kauphe tampi tak kial a bawl om a. Tuate lak pan nang le nang kikem zo lo, kei le kei kikem zo lo. A nungta Pasian in sawm a khat a kimin na kisin uh leh, ken tua kauphete hong nesak kei ning in, hong kem ning in, hong cing ning a ci i tuucingpa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Mailam Theikhang 86 kum a, situi khau tawh piangthakin, tu ciang thakiat cih bang Topa'n neisak nai lo. Kum 31 pha ta. Min zong lamdang sa, kei zong lamdang kisa. Kei kikep zawhna hi lo. A netum kauphete lak pan Topa'n hong kem. Ka lungdam, ka lungdam, Topa hoih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man a netum kauphe lak panin Topa'n i nuntakna kem ding kamciam a, a nuai ah bang ci, na lenggui uh gah pha mahmah ding a ci gen mun ka hih manin tua pen a khiatna i theihsa hi. I tate a genna hi. Lenggui bawk en le hang, hing dikdek, no suah dikdek, eng dikdek, tui suah dikdek. Lametna nei lote lametna neisak. A dam lote a dam nading tua en le upna neisak. Mailam mabingte tua en le mailam masuan nei ding, ama kihong ding tua in musak. Tua ahih manin etlawm mahmah, maitai lote taisak. Tua ahih manin sawm a khat a kimin kisin le uh teh, tua lenggui bangin na tate hisak ning a ci Pasian pen tua Pasian hi. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Upa Kam Ngaih gentehna in gen pak ning e. Tuimang ah amau hau in zong nuamsa in ah, naupangte a kim lai uh pen biakna hat tak lo ei ve. Hun khat lai lawmten, Pa Kam, naupangte biakna hat kei se leh ci. Hun khat takteh lenggah bawk hong bang lel ding hi lo maw? A pa zong a lung, a nu zong patau lo ei teh, no a pa lah hi lo, a nu lah hi lote patau dah un ci se ve pan maw? Tua hun le tu hun ka et takteh pen kha thupha, vantung thupha pen America thupha bek hi lo, lenggah bawk bang thupha Topa'n pia hi mawk ei ve. Amah bek hi lo, kei zong nang zong i vekpi in tu laitak ngah nai kei lecin zong mailam a ngah teitei ding hi teh, Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! A nuai ah bang ci, na leitang uh leitang hoih ka suaksak ding ci. Hih a gen nai ve, lei pan a kibawl. Zing khawng a leitang hoih kisuak lo ve. Zu kine. Tua lai sahdah, Mizo gam pan hong tung sahdah muam. Khaini 82 kim teng tung khaini muam. Buk pan a piang tuibuk. Leitang hoih kisuak khiau lo. I puan khempeuh tuibuk nam. I thungpi, i zin a ngaleng. Na thungpi bang puan na hia ci, bangmah puai tuan lo. A nam he ha khat om, en thei lo, i zinte en thei. I leitang hoih hiau lo, ei zong hoih zawh ngap tuan lo. Tua leitang hoih lo, leitang samsiatna leitang, kamsiatna leitang, hell a tung ding mawhna thaman hell a tung ding leitang panin, Ama ding leitang hoih, mi hoih, i nu a pa ding leitang hoih, i pawlpi a ding leitang hoih a suaksak thei Jesu i Pasian hi, tua Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah! Halleluiah! A kiten tungin hih a zi hoih khol kei vua, tun hoih ve aw i cih khong leitang hoih ve. A kiten tungin hih a pasal hoih khol kei vua, tun hoih ve aw i cih khong. Hih bang, hih a pa sangin a ta hoih zaw ve aw i cih khong. A nu sangin a ta hoih zaw ve aw i cih khong pen nang bawl thei lopi. Leitang hoih pana piang ahi ve. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa lian hi i cihcih pen amah hoih bek hi loin, amah a umte pen a hoih a hong bawl tua Topa hoih hi, tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Tua ahih man sanggam u le naute, tuni-in i Pasian pen thupha hong pia nuam Pasian bek hi loin thupha i ngah nading lampi hong hilh tua hi na. Sawm ah khat a kimin hong kisin un, ci-in hilh in ah, hong kisin lecin uh thupha ngah ding uh teh a ci Pasian hi. Mipilte thugen umbuang hi ve hang. I siate thugen umbuang hi ve hang. I upate thugen umbuang hi ve hang. I kamsangte thugen umbuang hi ve hang. I gospelte thugen umbuang hi ve hang. Tua tenna kua na sem hiam cih leh i Pasian i nasem thugen hi a, tua i Pasian ngiat in amah mah in sawm ah khat a kimin hong kisin un, thupha kong pia ning a cih pen um hi hang. Topan thupha hong pia kim ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Hih biakinn ah an a om theih nading sawm ah khat a kimin hong paipih un. Hih pumpi biakinn zong a genna hi. Kha thupha, vantung thupha hau ding. Leitung thupha zong hau, ngah hau ding. Thu i nget dingte i nget ding suak lo, a dengte tampi hong suak. La i sak ding takte i sak ding tung hong suak lo, tampi tak hong suak. Lai Siangtho i sim ding teng suak lo, a dengte tampi tak hong suak. Tua pen hauhna kici. Inn nei, Kawlgam sum teng 3000, na inn man tua tawm pen man ahi. Na mawtawte uh khat Tedim khawngah Sia Go Deih na mawtaw khat hong pia lecin uh pawto leng hoih vak. Khat bek i puak to pen hau tak, cei min hi cing en di ve. No li le nga nei. Khualam a akpi sang na mawtaw nei uh na inn kim uh tam zaw lai. Ei Christmas i tak ciang bawng maw vok khat go ding ci leng lungdam mahmah, lawp mahmah, a kikhop lawp zong hi lo, muinam na ding ci lawp mahmah. No lungdam pawi khawng, kum thak khawng nong lak uh pen ei lamah a kilungdam mahmah hi. Tuimang in gente leng biakinn a kiom in a, tun nai li an na ding ci leng Tuiphumte biakinn saklam pana hua khuapi lam siamboihte veng pawl hong nawhtai thei mahmah, pakan khong gim ziazua. Pawlkhat nawh pai lua kisa a nik pal kha, pakan khong tuksuak ging lialua ke. A sam mahmah kilawp hi na, pawi laktak mahmah hi. I gamzing khawngte khangto leng lungdam pawi khawng, kum thak khawng, thawhkik pawi khawng na lak khawng tua zan kilungdam di sa maw no? Tua zam mi a la, a lungdam lai la mengmeng un. Ko pate ni ci-in ah 50,000 kong khak cin taten bang meh lei ding hia ci kikhum in ngai nunu tawh, ngai nunun ken zo ak mah duh ing ci, 15,000. Ka muang no in ko bawng guh a sungkua tawh duh ung ci ka. Tua le i duh tek mah lei A vekin lei ning 50,000 tak nei te ci bawl. A zing nitak a leikol a zing ciang a zingsang a tua meh ding cih pen i zite khong a pau dan hong man hiau hi ven. Muangno bangin pa nong sawl nop a om le hong sawl in, na cih bangbang ka mang ding hi ci hong kiciam hial hi ven. Pasian ading sawm a khat i piak Pasian lungdam mahmah. Pawlpi le i mite ading i piak zong lungdam mahmah. Tua ahih manin sanggam u le naute, piakkhiatna lungdamna om a, piakkhiatna ki-itna om a, piakkhiatna thupha om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sawm a khat kimtak kisin lecin na biakinn ah an om ding ci ahi ve. Kha an hau mahmah ding, vantung thupha, leitung thupha zong hau ding. Nihna ka gen a tawpna ci leng, pawlkhat lungdam se a tawpna ci leng maw. Ka biakinn ah an a om theih nadingin ci ahi ve. Pawlpi mimal kim, inn kim sawm a khat a kimin kisin lecin uh, hih pawlpi hau ding cihna ahi ve, a khiatna. Pawlpi hau dingin ah na sawm a khat uh hangin hih biakinn ah, hih pawlpi ah pen an tam mahmah ding cihna ahi ve. A kimu thei kha an, van an, leitung a kisam sum le pai le na a kisam van a hoih nono pen tam mahmah ding cihna ahi ve. Hih pawlpi pen pawlpi zawng ding Pasian deih lo a, pawlpi hau mahmah ding deih a, tua ama tungah i piakte pen hih biakinn ah an a om theih nading, tua ei a ding mah hong khual kik Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Gentehna in, Chairman pa Thawn Tuang, upna kam ciamciam 10,000. Tom sawng ei ci. Tamsa mahmah. Pasian tuah phasak in ah sawm a khat kum khat teng khat khia. Tam kisa tuan lo hi. Aman nong tamsa tuan lo hi. Mai kum te teng nih ka khiat zawh mateng hi hi. Pawlpi nong haza lo, aman nong pawlpi haza lo. Tua ahih manin upna kamciam thupi mah, citpiakna thupi mah, pawlpi a dia thupi penpen sawm a khat a kim in pia tek lehang, tua pen i pawlpi hau suak a, na i gelna bangbang kigel thei ahih manin, tunin sanggam u le naute, hih pawlpi, pawlpi hau tak i suah nadingin, hih biakinn ah an a om theih nading sawm a khat a kimin hong paipih un a cih mah bangin, hun beisa a kim a kisin nai lote zong, a man a kisin nai lote zong, hih pawlpi mimal sim, pawlpi sim, sawm a khat a kim a kisin kim ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua hileh a nuamsa minam hong kici ding hi ci ve. Hau napi a nuamsa lo tam lua. Cidam napi a nuamsa lo tam lua. Pil napi a nuamsa lo tam lua. U le nau phungcing napi a nuamsa lo tam lua. Mawtaw tai in van a kim in nei napi a nuamsa lo tam lua. Nopsakna cih pen Pasian piak nung hi. Pasian in thupha piak takteh nopsakna cih hel hamtang hi. Paikhiatna lian 20, a neu 12 ah, Efesa lian 6, a neu 1 pan 4 kikal ah, leitungah nuamsa in ci masa ve. Na khan a sau theih nadingin na nu na pa zahtak in. Khansau bek thupha hi ngeingei lo hi. Nopsakna tawh piakhawm hi. Hauhna na neih zongin nopsakna na neih kei leh a mawkna hi. Cidamna na neih zong nopsakna na neih kei leh a mawkna hi. Zi pasal na neih zongin nopsakna na neih kei leh a mawkna hi. Tapa in tanu na tawi zongin nopsakna na neih kei leh a mawkna hi. Dinmun zang khat peuhpeuh na neih zongin nopsakna na neih kei leh a mawkna hi. Tua ahih manin nopsakna i cih pen Pasian thupha liuliau hi a, sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maitaina i cih pen nopsakna thupha hi a, na khempeuh a hoih lamah muh theihna pen thupha hi a, tua nopsakna thupha pen sawm ah khat a kimin kisin leng, tua a nuamsa minam thupha hong pia ning a cih Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nupa nopsakna thupha Topa'n pia ta hen. Innkuan nopsakna thupha Topa'n pia ta hen. Lawmta nopsakna thupha Topa'n pia ta hen. Hih pawlpi mahmah nopsakna thupha Topa'n pia ta hen. Vantung thupha, kha thupha, leitung thupha Topa'n a thakin pawlpi mi le tuni a hih lai pan a ngai khempeuh nopsakna thupha na ngah kim theihna ding un sawm ah khat a kimin kisin un. Tua pen hih thupha ngahna hi. Topa'n hih tan ciat ding thupha hong piangsak ta hen. I vekpi in dingin Topa nopsakna thupha pia in. Hih thupha Zomi suak kisam mahmah, i vekpi in tua thunget ding hong suak vat, i vekpi in tua thupha upna tawh tuni a Pasian kammal i zakte upna tawh la ding hi a.